Gloria! Trzymaj się, nie bój się ich! Szczepionka na wściekliznę, filozof, 45 sekund, a Charlie Zróbcie hałas troszkę. Yo, to się blizna, teraz ja jadę na witach, masz pianę na ustach, choć nie jesteś Afrodyta. No i teraz ja to nieźle wiem, po tej walce to będziesz tu tylko wściekłym psem. I niestety to jest dobrą sztuką, jak w tym filmie, ktoś chyba ci odgryzł ucho. I mogę teraz zapodawać to dalej, kiedy wchodzę tutaj z takim wokalem. No proste, no to będzie nabicie, dostałeś szczepionkę, tylko była z hifem. I sobie gadam, to będzie tu niezłe, ja tu wchodzę z tym zajebistym wersem. I niestety, ja powiem ci prosto, nie pies, publika przy tobie nudzi się jak moc. I będę dawał tu dalej, kiedy właśnie mam takie wokale. Jak pies to jest dobra zwrota, to jest pierwszy pies, który dostał kota. To był filozof na temat szczepionka na wściekliznę, a temat florka to... Wiozę się pomału. A zebrał się 500, niech zrobić salut. Zróbcie jakiś hałas florkowi. Dobra, dam teraz rozpikę niezwykłą. Wiozę się pomału, toczy jak sitko. I gościu skumaj, jestem zbitem zgrany, bo to z sitek, a ty jesteś nieogarnięty i kumasz. Dobra stary, mam punchline'y, bo kurde wiesz gościu skumaj, że jestem tutaj fajny. Gościu filozof, dobra teraz rozpika prosta. Ja tu wygram, to prosta filozofia. I dobra stary, jadę, przygotują ci trudny, bo na filozofowanie jesteś tak głupi. I gościu stary rozpik, weź ogólnie ogarnij jakieś sobie książki. Wiozę się pomału i jadę szczerze, po gościu stary, ja tu toczę fele. Dobra stary, sprawdź to ziomie, mam toczę fele. I cię przygniotę. 5. Kurde 5, dobra, czas cię zjeść. I ostatni dwuwers, dobra, jestem konusem, a ty dla mnie jesteś po prostu zwykłym lamusem. Teraz Mike dla Fiolka i 2 wymiany po 30 sekund. Było też o książkach, dobra. Yo! Jakie książki? Teraz mam tutaj polot. W sumie wystarczy, że przeczytam twój nekrolog. I to gadam, to jest dobry freestyle. Nawet analfabeta już czyta ci w myślach. Bo niestety ja daję pociski na wolno, jesteś aż tak oczywisty. Jaki Wrocław, teraz mam wiedzę. Masz starą pannę i ma lat 7-1. 7-1, powiem ci wypało. Możesz tutaj się wodzić pomału. No bo dla mnie to prosta kwestia. W wożeniu jesteś gorszy niż Otylia Jędrzejczak. 6, yo. Dobra, skumaj, mówisz 7-1 to wykmin. To mi zwita jak moje panny cytki. I gościu kumasz, weź tę sprostaj. To była bezpośrednia riposta. Gościu skumaj, i sprawdź to ziomy. Jesteś z Dęblina, ale masz za niskie loty. Gościu skumaj, dobra stary mam bekę. Bo cię stary chyba tu przelecę. Ja cię tu przelecę. Gościu skumaj dobrze. Cię przelecę, chyba się poczuję jak gospel. Gościu stary, nie żadną chwilą. Ja cię tu przelecę, bo jesteś naprawdę świnią. Jesteś świnią. Dobra, nie zaraz dalej. Jesteś świnią, się uświniałeś. Przejście. Yo. Ty mnie pokonasz, to nawika szczera. Prędzej Otylia Jędrzejczak zagra w drivera. I mogę sobie zapodawać znam. Ja ciebie już odstrzeliłem, to jest GTA. Jaki gospel, ja mam to kulturę, to nie gospel. Publika za mną jest kurem. I kiedy wchodzę, to jest całkiem niezłe, bo napierdalam tutaj jak te chóry anielskie. I mogę gadać, to jest ta rozkmina. Co ty gadasz, że jestem z Dęblina? Ty mnie pokonasz, to jest prosta kwestia. Jak coś będzie szkoła Orląt imienia pilotów ze Smoleńska. 6. Dobra, stary, sprawdź to teraz ziomie, jestem jak samolot ze Smoleńska, bo zdobędę koronę. I skumasz to, wie co ziomy. Oczywiście powiedziałem wcześniej, że masz niskie loty. Dobra stary, dobra ziomal, masz niskie loty. Kurde, aż pod poziomem morza. Gościu skumasz, dobra mam te topy. Dobra, w tej wodzie to się tu gościu utopisz. Masz niskie loty i wiedzą to wszystkie ziomy, bo ogólnie wlazłeś tutaj na zbyt głębokie wody.
Bo jesteś psem, ja jestem kotem i tak to nawinę i w bawełnę nie owinę. Jestem kotem. Jak mówił Mes, jestem sukiem pocznik. Dobra, to byli Filozof i Florek. Ryki, jak wam się podobał ten pojedynek? A kto waszym zdaniem był lepszy? Filozof? Czy Florek? Kurde no, mnie na przykład bardzo ujęło to, jak Florek się obudził i wcisnął parę świńskich wersów, to było naprawdę super. Ale jednak musimy patrzeć na bitwę całościowo i w temacie i bez tematu. Jednak dla nas Filozof, ale brawo dla Florka, bo naprawdę bardzo dobry zawodnik.